Panyasa Voice Box tafuna kudziwitseni uthenga ochokera ku boma la Malawi kuti ndithu Commission of Inquiry imene ya President athu alemekezeka Dr. McCarthy Chakwera anakhazikitsa kuti ifufuze zomwe zinachitika ku Chikangawa pa ngozi ya ndege imene mwachisoni inapha a Vice President athu olemekezeka a Saulos Klaus Chilima komanso Malawi ena kuti zinayenda bwanji kumeneko. Akuti Commission of Inquiry imeneyi yamaliza kafukufuku wake ndipo anapempha President kuti yayi apereke tsiku komanso nthawi imene iwowa atha kupereka ripoti lawo ku mtundu wa Malawi. Ndi akuti pano a President anayankha chikalata chawo ndipo akuti nthawi ndi mawa 14 December 2024 nthawi ya 5 koloko kumalo achama kuti Golden Peacock ku City Center mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneko ndithu akuti Commission of Inquiry ikuyitana ndithu atolankhani onse komanso a Malawi kuti akadzimvere okha kuti kodi Commission of Inquiry imeneyi kafukufuku atatha yapeza zotani pa zimene zinachitika pa ngozi ya ndege imene inapha ndithu a Saulos Klaus Chilima. Nde zambiri zikumachitika pa nkhani imeneyi tizikuzani pano pa Nyasa Voice Box, koma mawa ku Golden Peacock nthawi ya 5 koloko Commission of Inquiry ikakhala ikupereka zotsatira za kafukufuku wake kuti kodi ngozi ya ndege ya ku Chikangawa inayenda bwanji. Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box.